Ngexesha yayiqoqosha umfundisi. Awe mani. Qoqosha wonke la mazwi. Sabe into okokuba aba bazalwane makathe nkosi kubo. Aba bantu bonke ebethethile ngelizwi likaThixo ngexesha bekiwe emnqamlezweni. Abanye bathetha abazalwane ithi le nto mandivaye kakuhle vayidorolosa asixhenxe bethuna bayadololosa khona yathetha into yokuba uThixo manizama ukuba umoya kaYesu abakhonyelwa khona ambeka apho engenatyala abazalwane uthi ngoku uYesu abantu abathandekayo xa igqwetha ilizwi izawuqoqoshwa loo nto babuye ngomso ngecawa ayiqoqosha abazali laliqenqgelwa ngubani elo litye emangcwabeni osothandekayo ewe loo nto izawuhlanjwa imivumba yakhe xa ivuka sasilwe thina ngenxa yegama likaYesu. Ewe Nkosi uthi uThixo mandithi kuni niyathandeka nina abakholwayo kum ningabuyi-ke nibe zimiqungu yemihange athi uThixo kandithetha nibuye nibe yimiqungu yemihange athi uThixo kandithetha awunangqaleko nangqaleko Thixo akho ngowethu sonke thanda sonke uThixo yima mzalwane usithanda uThixo sele singekho camkwakhe sele siphambukile njengabantu abanezabatha abantu abathanda uThixo babuye bamkhonze sele bephakathi kwezinto abanye abazigxekayo nabanye abahamba nakuzo sithi thina Thixo sisecamkwakho ngoba ungowethu sonke gama likaYesu malibongwe gama Eloi lama sabachthani Eloi lama sabachthani Thixo wami Thixo wami bawo wami undishiyelani na yayifa Antigasale Antigasale Tingelayo Tenzele Denzelunce Ndimova lo baba that's enough.